Ju ju. Somesh Chakma YouTube channel-ot toppettun bekkunore ju ju gojelung. Te ecche ami sigibonge hiyan gurinei ami online-ottun tenga hame pari. Orthat online-ottun tenga hame do gele mui purbor, er ekdin age je video bot dong, sot degeyonge tomare hingirinei physical ebong digital product sell gurinei guri tenga hame pare. Ecche ami sebonge Amazon-ottun hingirinei affiliate marketing gurinei tenga hame pare. Te Amazon affiliate account gorana hono bepar noi, channel-ot jeba, mo channel-ot jenei jei, sot Amazon affiliate marketing dinei search diba. Te sot jenei jei hiyan guri Amazon affiliate marketing gore, abo mui ecche bistarito degangor. Jemon ami poille dhoren ami Kindle book ekko promotion guribong. Chakma, Indian Chakma book dinei search dinei di mui ei boibo peyong. Prothome ei je ei thumbnail orthat ei boibor cover page-an mui download gocchong. Tar pore iyottun tottho ninei iyot ekkan notepad-ot sajeyong. Ei je iyen olode mui sajeyong notepad-ot, ei je iyot notepad-ot iyen sajeyong. Te iyen ikkunu ami te ei Kindle book promotion guribong. Ami ei je so, ei ami iyottun ei je canva.com-ot jenei je ei Facebook post guribonge, sen sajeyei. Te sajei sujei ikkunu ami ei je ei page-ot marketing guribong. Te marketing guribong, te jara hinibak, tara judi sei tui je jen marketing guribi, se link-ot jenei je judi hi hojone hinindoi, tararo lab obo, ar tui je promotion goror, toro lab obo, orthat tui iyottun dibe poije por. Te mui degangor ekkore bastobe, iyottun hiyan guri marketing gore, jemon poille Facebook page hulona, ar jara ei video bo sor, jara huli no jano, professionally ekdom customize gora soho, tara comment-ot janeba, mui tomare degei dim, hiyan guri huli ai, customize gurinei guri aguri. To ecche ami toile ei je ei photo, video iyot jebong, iyottun jenei jei ami iye guribong, post guribong. Marketing hingiri gore mui tomare degangor. Iyottun jeba. Mui hintu degeyong tomare hiyan guri ei Canva loi image generate gore ai. Ei Canva loi ready hingirinei iye gore, Facebook post size iye gore. Orthat Facebook post-otte hiyan guri poster design gore, mui tomare degeyong post image hiyan guri iye gore. Ikkunu mui degem tomare hingirinei marketing gore. Te mor channel-ot Bangla baje age balokkani video. Te mui sangotte Somesh Chakma ei channel-ot Changma baje, Changma baje gurinei ei video ni dibatte. Te jibe Bangla baje sibe olode Somesh Chakma Bangla nange je channel-o age, siyot Bangla baje sei pariba. To iyot enei, iyot ingiri click guribogi, eniri. Ekko ready ok. Te ami iyottun ebong, iyottun enei, ei je so, ei je post-an amar age, iyen iyottun ami click guri lobong, copy guri lobong, copy guri loi loi, tarpor ami iyot jebong. Accha, iyot ei je download, mui kissukkon age jiyen download gocchong, ei je iyen, iyot dibong eniri. Dinei di, tarpor ami je post-an, jehetu nijosso page-ottun ami marketing gorir, senotte olode amar hono website-or dorkar nei, ami page-oi promotion guribong. Ebong mui tomare degem ei page-oi promotion gurinei hingirinei tenga hamai. Se buddhigan mui tomare ekkere puro dome degei dongor. Tumi mo loge theba, aja gorong, judi thagode oi tumi deba, henjiri mane promotion gore. Te post legi diba, bekkan judi post an clear gurinei oi, tar pore add button, speak with people directly, add button dorkar nei, iyot mui not now dongor, post an guri dongor. Iyen olode Amazon-or je Kindle book agon, se Kindle book promotion goranar buddhigan degei dongotte tomare. Okay? Te ikkunu iyot je ami iyen ei gollong, promotion gollong, te ikkunu iyenore amattun ekko like dinei di share guri di puribo. Ami share guri dir. Hudu share guri dibong? Amar je page-an age, se page-ot. iyot je page-o, iye group ekko age, ei group-ot paste guri dibo. Te jara jara amar Facebook-ot join thebak, tara obossoi iyen pori paribak, jodi pori no pori tarattun gom lage. Jodi hinon, jodi tara mone goronde oi ei boibo do amar historical boi, ibe amar hamot lagibo, bobissototte hub ekko dol boi, sale tara obossoi hinibak. Jodi hinonde oi, tui sige serana commission pebe. Iyen olode affiliate marketing-or mane mul ham ai. Te aja gorong, seye suniye lok, hingirinei affiliate marketing gore, buji palla. Jodi buji thagode oi, jodi video gan sene jei ekkena guri dharona pei thode oi, sale ama page ani ar ama channel-o tumi subscribe guri ragei do. Te mui Changma hodai, Changma baje, ei Somesh Chakma channel-ot regular video sarim ebar. Te jibe Somesh Chakma Bangla lega thebo, iyot thebo Somesh Chakma Bangla, sibe olode Bangla channel. Mui Bangla bajedi siyot bibinno affiliate marketing, digital marketing related video sarim. Te ecche iddur song, togori tongor, bekkunore ju.